Mula sa LGSF, mamamahagi tayo ng bigas sa higit 5 milyong pamilyang Pilipino. Popondohin din natin ang pagtatayo ng mga ospital at health station. Susuportahin din natin ang pagsasagawa ng farm-to-market road at local road network upang bumaba ang presyo ng mga bilihin at tumaas naman ang kita ng mga nagsasaka. Sa loob ng command center, mas maaga ngayon nating natutukoy kung kailan magpapakawala ng tubig at kailan dapat magbigay ng babala sa ating mga komunidad. All member states share the aspiration that ASEAN should return to its old role of being a global economic driver. If we could develop that intra-trade within ASEAN, that would serve a great, great purpose. Etong bagong repacking center, puro makina na. Hanggang 30,000 kaya nila a day, ha? This is only the beginning. Ito, dissertation lamang ito. We'll keep doing this until we have the more long-term solutions that hopefully, on the road, we design everything properly. Di na natin kailangan paulit-ulit na binabalik-balikan. Mula sa LGSF, mamamahagi tayo ng bigas sa higit 5 milyong pamilyang Pilipino. Popondohin din natin ang pagtatayo ng mga ospital at health station. Susuportahin din natin ang pagsasagawa ng farm-to-market road at local road network upang bumaba ang presyo ng mga bilihin at tumaas naman ang kita ng mga nagsasaka. Sa loob ng command center, mas maaga ngayon nating natutukoy kung kailan magpapakawala ng tubig at kailan dapat magbigay ng babala sa ating mga komunidad. All member states share the aspiration that ASEAN should return to its old role of being a global economic driver. If we could develop that intra-trade within ASEAN, that would serve a great, great purpose. Etong bagong repacking center, puro makina na. Hanggang 30,000 kaya nila a day, ha? Lumapit mismo sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang isang 60 anyos na babae matapos mabiktima ng love scam. Ayon sa salaysay ng biktima, nakilala niya sa isang dating app ang isang British doctor na base sa Brazil. Bagamat wala pang dalawang linggo na nag-uusap ang dalawa, sinabi umano ng doktor na mahal na siya nito matapos ma-love at first sight sa kanya. Mahal niya na gud daw. Ha? Ba't mo ako mahal? Nagulat ako. Ano, love me instantly, you love me, sabi ko. Sabi niya, yes daw. Bakit? Love at first sight, sabi ko. Nagpakita umano ang doktor ng kanyang flight ticket papunta sa Pilipinas. Pero pagdating sa immigration, hinold umano ang dayuhan, pati ang cellphone at bitbit nitong malaking halaga ng pera. Matapos nito, isang empleyado ng Bureau of Immigration na nagpakilalang Mariel ang nag-message sa biktima at pinagbayad ito ng 20,000 piso para mai-release ang dayuhan. Hinala ng biktima, iisa lang ang nagpapanggap na empleyado at ang dayuhan. Umabot ng 51,000 pesos ang nalimas na pera sa biktima. Matapos nito, agad nang lumapit ang biktima sa CICC para humingi ng tulong. Okay naman, mabas ko, parang feeling ko komportable ako. Sana nga, ano, may maresolba dito. Sa ngayon, patuloy na nagsasagawa ng imbestigasyon ang CICC para tukuyin ang pagkakakilanlan ng suspek. Kung kayo man ay naging biktima ng anumang scam online, maaaring i-report ito sa 1326 at maging sa aming social media accounts. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hi. Hello, kabarangay. Mahagkot, maini nga aton yana kakurulpon. An aton halag, diri gisabuti nga nahalag hi Mister Sun. Kay, boys, ano yana ito, ano, sumati hira an aton mga viewers, kay ada na pa naman 11,000 viewers. Oo, ano na, kumusta it panahon? Igsumat daw ha ira, Alexis? Tikang kanina han aga, medyo makulimlim, tapos wara ngani uran hin makusog. Pero kagab-i, inuran hin makusog. Pero yana, hinuraw-huraw gihap, ano, tarihti na la. Yes po. Pero, Ivan, napasip-on ini nga klase. Inya uran, tapos maudong. Tarihti naman. Matagya kita kay nahuraw. Inay, kay it natarihti. Kay kanina uuran pa han, kon di ak nagsasala, Domingo or adto ba, Sabado han gab-i, kon di ak nagsasala. Sabado han gab-i nagtikang. Sabado han gab-i nagtikang, sige na, nuuran ba? Wara makapagmara an ak mga sinampay. Pero didto ha Dolores, han kakulop, Domingo, okay man an panahon namon didto, naadlaw. Nag-enjoy kami didto ha Hapitan, beachfront. Wara dinhi, puro la mauran. Kakulop. Ay, an. Medyo mauran-uran didto namon. Ha Zoa. Diin? Ha Zoa, ma'am, ha Pagbabangnan. Zoa. Pagbabangnan, ma'am. Pagbabangnan. Yes, ma'am. Di ba it nga Zoa, an kanan han Yolanda pa iton nga non-government organization nga binulig. So, nahimo na la nga distrito dida, ginngaranan nga Zoa. Zoa, wow. Oh, sige. Maupay nga kulop dida ha Zoa, Pagbabangnan. May niya lore. May niya story hiton na yan. Yes. Kanan han Yolanda pa adto. Kadamo mahat nga mga NGOs nga nanmulig ha dinhi. Opo. Ngan usa na iton an Zoa. Bueno, an aton partner sa technical side, ano, boys, hira iyo Chief Tech, Sir Joey Policarpio, ha transmitter area or room, didi naman ha master control, hi iyo kuya, Engineer Alquin Baldonido. Antes kita maghatag han suggested topic ha aton break time, chika for today, ano, Ivan, ikaw an nag-suggest hini kay, uy, seryoso baya it aton mga nagigin topic. Opo. Ay kamo hiburong niyan han Friday, ha, viewers. Kon iniliw kamo han Friday, nakadi gad kami nagpadayon kanan ha terrestrial broadcast o didi han radyo. Pero wara kami pakapag-live tungod hin technical glitch. Oo. Kuan gad la. Nasulbar man gihap la yon. So, asya, ngay-adi kita ngahaw, nagkakaharampang online, pinaagi han live streaming. Ano at, may-ada ko ngay-an ipapakiana ha iyo, boys. Yes po. Ano it iyo napapansin yana ha Facebook nga maglalain nga mga posts? Yung mga negative it vibes. Anya na po, na-encounter ko dida han kuan, Facebook post. May-ada usa nga babaye, ambot, nag-iisog hada hin embahada han Pilipinas kay Ngay-an. Nareklamo, may-ada nailiw hin hin kwarta. Kwarta? Ah, okay. So, ayuda siguro. Ano man ikaw, Ivan? Te, ako pa naman, di pa na makit-active. Maki-Facebook? Ito po, di pa na makit-active it social media. Pero kon na malalain man nga nakikita, siguro pag taga-politika, pero di man na makit makuan. Masyado nga nag-iintindi. Opo. Hi ako naman kay, hi ako an pinakiana, may-ada ko concern. Kay Women's Month gud kita yana, pero maaram kamo, may mga igkasi ko kababayen-an nga mga tigurang na man ngani, mga kalagsan na. Opo. Di ak nag-aalang pagsiring nga kalagsan, ha, ka, mamagtigurang pa talaga ha ak. Yes po. Nga nagpo-post hin magpakaarawod nga mga videos. Yes. Oo, iton nga. Parang viral basher. Diri it nga nagpapakita hit ira mga dughan, ta mga lagas na it, ha? Opo. Oo, tapos, di pa naman may-ada naman diri da magiglagas, eh, pero nagpapakita naman hin mga hitsura nira nga nagpakabikini la. Yes po. Nga basta makaarawod ka, nakaka-demean, nakakaminos hit igkasi babaye. Especially po hit yana nga Women's Month, kunta na-focus kunta hit empowerment. Tama po. Di ba? Isus, iba it binubuhat hin nga igkasi ko mga kababayen-an nga magpakaarawod it ginpipinan-post. It usa pa nga nakakadismayar, kay ini ngahaw nga, di ba, makikita ko kasi, Mga Facebook friends ko hira. Asya nga nakikita ko. Iginsi-share nira. Nga nasiring la it caption, "Oy, kanay dadama kuno in Iroy nga nagmiminakaarawod," mga sugad ba hit. Kunta, ano, ladies, ayaw na it niyo igpinan-share nga mga sugad nga nakakaminos ha aton nga haw nga kababayen-an. Ay, nakamo hiton ungay. Kay kun for the content la iton, damo it pwede niyo mahimo nga content, di ba? Nga pwede maka-catch hiton attention or hiton viewers. Ay, nakita hiton kay makaarawod galat at ngahaw kalugaringon. Pero ginhinunahuna ako, Ivan ngan Alexis. Habot nga hit mga kasamukan, ano, didto ha Middle East, mga kakurian. Nasiring man dida hit Bible nga tikaraot it panahon, tikamakasasala kita it mga tawo. Nawawara awod. Siya nga, opo, naman. Sugad hiton. Tas, siyempre, it nga nanhihinabo pa didto ha Amerika, it nga pagtaga Epstein Files. Epstein Files. Nga gigagrabehin naman, grabe na. So, oh, it ak na la masisiring ha aton level, ano, panawagan ko ha igkasi ko mga kababayen-an, ngan bisan pa kamo nga kalalakin-an kay may niyo mga nanay, may niyo mga lola, ay na kam hit pag-shinare. Yes po. Oo, kay kairo man nam. Kon may-ada hit pipira nga mga wara awod, ayaw kami niyo ig-api-api. Pinaagi hit iyo pag-shinare hiton dida hit iyo mga news feed, dida hit iyo timeline. Yes. Oo. Arawod balito, eh. Mga yut-yut na, nagpipinan-display pa hit ira mga dughan. Naaringit gak. Pero, asya man it kay nauura-urahan na it pagka-liberal hit iba. Ambot, ano it nagkakasulod hit ira mga hunahuna nga nagsusugad hira. Siguro, ma'am, it ira, adto na hunahuna nira, ma'am, nga makakuan la hira, makapag-post la hira, nga diri nira na nahibabaroan kun ano it magiging kawsa hit ira. Jesus, maaram gad hira kadimit ada hira mga, may, bisan la it ha edad pa la, magkakamay-ada ka na kunta hin discernment. Oo, di ba? Tatagan nim hin karawdan it im kalugaringon, kun di ka ba? Yes. Sige, ngadto na kita han maupay nga topic as suggested by Ivan. Go ahead, Ivan. Ano it aton topic yana, Break Time Chika? Di pa natin na para mabalanse, ano? Opo, kanan pagpasaylo aton topic, ano? Kay ano nga asya na nim nahunahuna? Kay in connection, madam, po, ano, kan Kuya han kakulop, kun wara ka pa kapamati, adto an iya na kanan pag, ano ba adto? Kanan pag, kanan Dios, paggios han Dios, oo, an mga milagro nga atan na-experience. Kay, di ba, napapanahon man kay Lenten season, kanan Holy Week na ini. Holy Week, ini naman po, parang sugad po da mahit, labot da mahit, sugad da mako na hit, di ba, ha, di ba, ha Middle East nga samok, di ba, kailangan ta talaga magpasaylo. So, oh, yes, nahinumduman ko, ano adto an balita pag taga China, Ivan, na ano an China, Amerika, nagsagdon. Opo, nagsagdon hira nga ipaudong nin ano nga samok. Oh, nga husto na Amerika, ayaw na hit. Kay diri la hit iton it Iran it nakukuan or dida ha Middle East, diri sakab kita ka. Apektado, apektado bug-os nga kalibutan. May-ada pa, an Iran naman, nangaro hin pasaylo. Pasaylo. Yan, pasaylo. Imo adto? Yes, ma'am. Oo, Alexis. Nangaro hin pasaylo an Iran. Ha mga paghigra niyo, mga neighbor countries. Ano, konektado la gad man, no? Oo. Kana pagpasaylo po talaga. Ngan tiudong hira kunta, di hira ti ato. Basta diri hira pag-unhan. Pag-unhan. Pag-unhan, yes. Uy, natalab kita it mga pag-ampo, hala, igpadayon ta la, ano, mga ka-break time, it aton prayers para humunong na it hira didto. Labi na it nga mga concerned leaders nga di na it mag-ura-ura. So, an China, imagine, nagsagdon han Amerika. Sana mamati it. Opo, kay ikasi superpower, ano? Ipadaraon, madam, yana iton nga ira summit or ira pag-iristoryahan ni Xi Jinping nga hi President Trump. So, sana dida na. Naka-schedule na ngay-an. Opo, naka-schedule na. Sana maupay, sana pag-iristoryahan. Okay. So, ngadto na kita han pagpasaylo. Ano nga sala an nabuhat ha im han iba nga tawo nga napasaylo pa nim? Paonan-o nim napasaylo, ano nim inabat? Han pakapag-forgive na nim. Pakapag-forgive na nim. Liwton ta, no? Oh, sige. Ano nga sala an nabuhat han im igkasi tawo nga napasaylo pa nim? Pauna an nim napasaylo, ngan ano an nim inabat han pagpasaylo an nim ha iya. Okay, asya iton ka-break time, han aton yana break time, chika. Tapos, may-ada ta naman hit idudugang an mga kasal-an, no, offenses nga generally makuri mapasaylo hit tawo. Maano man an lahi, ano mga edad, ano man nga estado. O, may-ada ta hito nahikay. Ano nga klase hin mga offenses it gikukuri talaga mapasaylo hit tawo, naton ba, naton nga nabubuhat it kontra ha at. Yan. Okay, ngadto na kita han pag-acknowledge han aton early bird. Sige, guys. Tikangi ta ada hi Baying Jennifer. Hello, happy break time ha. Can-abong, Can-abong, Barangay Can-abong. Happy break time, maupay nga kulop. Nasunod hi Ma'am Melanie Katubay. Ay. Hello po, Ate Ruth. Hi, Melanie. At sa mga kasama po ninyo sa studio. Maupay po nga kulop ha ngatanan nga nanmamati. God bless, Eastern Samar. Thank you, Melanie. Thank you po, Ma'am Melanie. Sugad man didto it im hinmumutangan ha Valenzuela City. Valenzuela City. Adi po hi Kuya Daniel Erazo. Hello, Ate Ruth. Maupay nga kulop. Tago pa kita hin tulo nga heart. Thank you, Kuya Daniel Erazo. May-ada pa ngani niyo nalaktawan, dida ha baybaywan ba, an at suki hi iyo Ate Leonila Alde Alido. O, di ba? Hello, kuno. Hello, Gadama. Happy break time, Leonila. Ay, adi po, opo. Tas si kuan pa, didto ha Kuwait, hi Scarred Heart. Scarred Heart, happy break time. Talaga nga mga Scarred Heart, ha? Next, Ate Floria Pombo. Maupay nga break time, Ate Ruth, ug han imo mga kaupod. Yes, it at mga kaupod didi. Hira Ivan ngan hi Alexis. Alexis. Didi naman po hi Ate Floria. Ate Floria. True, Ate Ruth. Iton nga nag-share, otro naman nga bulok. Sorry po. Ako na, sorry po. Nayakan ko. Adto na po, nasabi na. Oo. Atara ka, makaaringit ka, udog. Adi naman hiya. Di akit naawod pagsiring nga makaaringit. In nga mga kababayen-an nga nagpipinan-display han hit ira mga lawas. Bisan pa ngani ida may-ada diri lagas. Bisan ngani may-ada kasi diri lagas nga. Yes, ma'am. Nag-display naman han iya kalugaringon dida hin video clip nga makaarawod ka. Makaarawod. Diri angay masabi. Damo po talaga it ni dida. So, Floria, thank you, ha. Nga laong in nga nag-share dama, otro dama nga mga bulok. Kuno, sorry. Hi Jude Alde. Shout out, Ivan Lavado. Napa-shout out. Shout out, classmate Jude. Aton niya na ha Radyo Kauswagan ha ESSU. ESSU, hello, guys. Especially you, Jude. Thank you for watching. Sugad man hi. Idi naman, ma'am, hi Sir Daniel Eraso. Oo, nagbabalik. Happy birthday myself. Uy, happy birthday, Daniel. Happy birthday. Kumusta, Ate Ruth? Ay, kay adi kami. Sinsya na, yana pala ak pagpaparamdam. Iha na. Ang pagbabalik. Happy birthday, Kuya Daniel. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Daniel. Happy birthday. Kantahi ka, Ivan. Happy birthday, Daniel. Ay, di naman hi Presi, Ate Presi Reyes. Hello, ma'am. Magandang hapon po. Presi. Alayon pagbati san akon kapatid nga adto ha Singapore. Salamat han pagbasa. Uy, Presi, ngarani ga. Opo, parang imo bugto nga adto ha Singapore. Tas, sino pa? Adi, iyo, Ate Mylene. Yes po, ma'am. Ano hiya? Nagtitinawa pa naman hiya. Kaseryoso ta topic, mamamati na la didi nga side kay pinasaylo ma ak kun kanay ak nga nagkasala, kaya kun may-ada ha ak nagkasala, peace na tayo. Asya dida. Kay ginpasaylo man kuno hiya. Mapasaylo gihap hiya. An mga nakasala ha iya kun ano maadto. Ay, nagbabalik hi Kuya Daniel. From Laguna Province. Thanks po sa kanya watch, heart, heart, heart watching. Hehe. Thank you. Adi pa hin nag, Ma'am, dida man hin nakuanan, ma'am, natabunan hi Ma'am Jen Rose. Hi, Jen Rose. Laguin Obena, Bosa. Hello, Ate Ruth, pa-greet kan Ezra ngan John Leon nga nagpipinasaway yana. Hi, boys, nagpipinasaway kuno kamo. Oo, nasiring hi iyo mama. Wow, ngadto kita Dolores. Yes po, ma'am. Adi, nasiring hi iyo Kuya Paul ha Dolores. Mahangin-hangin nga break time didi ha North. And happy snack time, guys and viewers and listeners. Also, regards hiton batch 2001. Good luck hiton aton pag-host yana nga 46th DNHS Grand Alumni 2026 Grand Alumni Homecoming. Kita-kits April 5. Oo, it amon Grand Alumni Homecoming is on Easter Sunday. Sunday, yes. April 5, didto Dolores. Greetings from me, Guapo 2001, batch 2000, ira iton pag-host yana as Silver Jubilarians, meaning 25 years tikang hira mag-graduate. Ah, wow. High school. Oh, good. Shout out po iyo ngan sana malampuson ito na event. Tara, grabe ito na, no, nga gastos, effort, kagul-anan. Dako nga event. Happy snack time, guys. Sa mga ka-break time, good luck. Ay, ano, nagdoble. Oh, sige. Siya na adto, ano, Paul? Nagdoble la ka-send. Okay. Aw, ay la anay, ay la anay kita pagbasa hin answer ni iyo Ate Scarred Heart. Oh, boy, niyan na, niyan na. Ma-request didto ha Dolores, break time jingle. Ba, waray ko pa na maingkaandam nga break time jingle ta, courtesy of Kuya Peping Coleco. Niyan, niyan. Okay, ngadto kita han una ta nga pahalipay. Take it away, Engineer Alquin. Ada hin, ikaw na la it pagpili, tininubtuban na la. From the top. Okay, adi na. Titos of San Julian. Aw, bulan. Ayaw anay katunog. Kamahagkot. Mahagkot. Parang baliktad na ba? Parang dati ka December na lang. Imbis nga na summer feels na at ano. So, gusto ko na. Paparaso. Basi intawon magmalipayon ako, sugad kapait. Thank you, Titos of San Julian. Kumusta kamo dida, San Julian, mga titos? And syempre, an iyo padis, mga titas of San Julian. Regards, happy break time. Oy, boys, nasiring hi iyo Kuya Paul ha Dolores. Ate, pakantaha naman it nga duha nga interns ta dida. Oo, nagre-request iton amon batch. Naka-tune in kami yana didi ha balay para ganahan kamo. Ay, maupay po pa naman dyan nakamahuraw-huraw, pakakantahin na ka, dahil kita. Ta aadi nga ginkakabisihan, pangandaman para hit alumni. Ay, batch 2001. Kudos. Yana pala. Para hiton successful hosting han aton alumni homecoming. Yehey! Thank you to iyo pag-tune in, ha? Dida ha Baybay. Or ha Lunang, ada ha Lunang. Okay. Okay, guys. Ivan. Opo. Ngadto na kita kan imo Ate Scarred Heart, ha? Kuwait at hiya, no? Yes po. Oo, sige. Naano an iya answer, an iya pag-share ha ata? Betrayal and cheating. Betrayal and cheating. Asya po it, para ha ak, it makuri mapatawad. Kay kasi ungod man po talaga, di ba, it Betrayal is pagtraidor. Pagtraidor. Yes, ma'am. Bali, tinapuran mo. Tinapuran mo, tapos, pero ginhibang ginhibang trust. Parang, an may-ada kasi yun, mga butang nga talaga, kon si panay, ma'am, di ba, makuri mapatawad talaga. Cheating. Dida naman it mga relationships. Relationships. Labi na romantic relationships. Husband and wife, sweethearts, lovers, ganon. So, cheating. Hala, naano hi iyo Ate Scarred Heart? No, kasi di ka man nasaktan pisikal, pero mas masuol kay emotionally ka nasaktan. Paulit-ulit nga ma-replay ha memory. May mga napatawad ak. Though I didn't tell them that I forgave them already. I forgave them not because they deserve to be forgiven, but I forgave them because I deserve peace. Peace. So, yun na an baton niya kun ano an inaabat han pagpasaylo. May peace. Tama po naman siring ni, ano, ni Ate Scarred Heart nga parang wara ko man gud hira sumati nga, oh, nagpasaylo or may na-confrontation or ano man. Parang peace of mind la nga, okay, sige. Oh, binubul-iwan ko na ini. Binubul-iwan ko na ini. Bahala ka na, Ginoo. Di ba? Oo, ganon. Sunod ka may-ada hiya hin peace. Peace, peace of mind. Thank you, Scarred Heart. Asya ngay-an nga Scarred Heart. Na-scarred. Nasamaran. Nasamaran. Sana mag-heal. Oo. Iton. Labi na nga sugad hit gin-iistorya na niya. Opo. Meaning, na okay na. Oo. Opo. Natambal na. Natambal na. An scar ha heart. Thank you. Oy, ingat dida ha, Scarred Heart, dida ha Kuwait. Oy, ikaw naman, Alexis, hin-o it nasunod dida? Hi Presi. Yadi po hi Ma'am Jennifer Ngahaw. Okay. Naano hiya? Happy birthday po sa mga millennials. Tungkol sa mental health, kagaya ng anxiety at depression, hindi maiwasan ang social media. Dapat iwasan kung nakakaapektar na hit mental health. Parang tak-experience, ma'am, talaga. Facebook po talaga. Oh. Kasi may it toxic algorithm talaga. Di man gud hiya nagko-cause hin depression or ano, parang nakaka-trigger la. Siguro kon may nahinabo dinhi, kon ta kamatuoran, an magsarangkay, may nahinabo dinhi ha eskwelahan or what not. Tas pag-Facebook nim nakita ka hin mga poster, ano, reels, tas nati-trigger. Dara kay Facebook kasi, ira algorithm ba, na random man. Ha, kay ako, nakaabot na gud ak hin depression, ano, nagamit man naman ako social media, para kay ako, iniiwasan ko talaga it Facebook. Mas maupay kit YouTube. Oh, but YouTube ko pa kasi, magkalaw ko hin basketball, it magawas da nga mga video, basketball la it. Or it iba-iba, parang Para siya Ah, you mean, Yes po, ma'am. Pag taga-algorithm dida ha Facebook, kun mag-touch ka or mag-view ka hin usa nga danay random dida, ma'am. Nagsusunod-sunod na it puros na la yad hit im newsfeed, papareho nga mga Danay da ma-random. Bisan may udog diha kit nagugulaw hit. So, kun ta hit, may mga gasa, nakaka-trigger lugod hit mga kuan. Nakakadugang hit problema or tuo pa hit akon husband, basura. Basura. YouTube la ko talaga hit, eh. Oo, basura. So, ha YouTube ngay-an, YouTube, mas nga may-ada, ano it daw la? Option, limit. Pantira algorithm po. Kasi ako gusto magkakalaw. Kita ko related la talaga it dida. Oo, yun. Tapos nalilibang lugod ako, parang ganun. Okay. Ano man, magkakanta kami niyan. Na-request iyo Kuya Paula Dolores. Pwede, pwede, pwede. Ano po hiya, Ate Presi? Oo. Ay, hihihi. Opo, ma'am. Pabati ulit sa kapatid ko, Lina Reyes. Salamat han pagbasa from Caloocan City. Hi, Lina Reyes, dida Singapore. Yun, happy break time. Sugad naman kan Ate Presi. Ngan hi Kuya Daniel. Daniel. Mahiya confession. May urong kita topic. Nag-away kami han ak magurang nga babayi, pero ay, pira ka adlaw, nag-chat hiya ha akon yana nga birthday ko. Hinaro ak hin pasaylo. Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord, talaga. Maupay nga birthday gift. Opo, timing. So, nag-away hira nga hin iya mana or ate. Pira pa la ka adlaw, bag-o la. Yes po, ma'am. Masuol pa. Pira pa la. Nag-chat hiya ha akon yana nga birthday ko. Pagsiring, "Happy birthday, Butoy, Daniel." So, nasiring naman hi Daniel, "Mana or ate, sorry ha." Asya dida. It maupay nga mga birthday gifts. So, an manghod, asya an inaro hin pasaylo kan ate. Oh, tama la. Daniel, thank you, ha. Oh, hin-o pa? Ma'am Liliana Nable, Ate Liliana. Hello po, Ate Ruth. Happy break time. Makiki-shoutout la po ak kan Mother Lileng, yana, 75th birthday po. Happy birthday, Mother Lileng. Mother Lileng. Yana, naha sitio ha Cainta, Barangay Balakdas. Yun, salamat po. Borongan. From kana Purit. Purit. Hi Purit. Happy birthday, ha, Nanay Liling, dida ha Sitio Cainta, Barangay Balakdas. Damo pa nga kaadlawan it imo igselebrar. Ngan maupay la pirmi it kalawas, makusog, para kay nag-uuma in hira. Oh. Okay, thank you, guys. Nasiring iyo ate, scarred heart. I'm scarred but not broken. Healed na gihap. Ah, thank you, Lord. Healed na. May-ada pa napalanat dida. Didi hi Sir Vicente Busa. Oy, Tita, Tita Tina, dida Batangas, sa Lipa. Haruy da. Haruy kuno, ada na gihap, ate. Hin-o it nga imo mga co-hosts? Bag-o ini, bag-o, Tita Tina. Hi Ivan, yan. Ngan hi Alexis. Hi Tita Tina, taga Balangkayan it hiya, pero working didto ha Lipa City. Stay safe po dida, Tita Tina. Stay safe kuno. Baya kit pinaparad-an hit iya mga retrato or pictures hit iya mga snack nga mga prutas, mga duma. Sure, maupay. Healthy. An karasa la ta duma. Nasiring hi iyo Kuya Paul ha Dolores, ate, an amon request ha, ayaw niyo hingalimti. May demand it 2001 nga batch it DNHS. An iyo pagkanta, guys. Kun harani la kami, maaram kamo, guys, kun harani la kami, magpapadara kami ngada hin pansit. Or spaghetti, nga hin lumpia. Ba, mamay kun harani la. Kun harani la. Siyempre kuno, with matching cold drinks or mineral water, gad la. Oy, gad la. Asya ngani it the best, di ba? Oy, thank you, Kuya Paul. Picture na la po, Kuya Paul. Uy, kaupay la, pinanhingaranan. Hala. Antes kita kumadto han ak timeline, kami na didto answers. Gatungaw kita hin another pahalipay. This time, ato naman i-enjoy hi Miss Onesa, nga paborito ni Hi Leonila. Oh, Leonila, dida ha Barangay, ha Baybay 1. Ngan hi Ate Mirna ha Punta Maria. Okay, ano ini? Wow, kamurayawan. Kamurayawan nga kanta ni Miss Onessa. Ada na. Ada na, engineer. Miss Onessa. Yehey. Okay. Adi na. Hey, thank you, Miss Onessa. Siring pa man ni iyo Ate Leonila, Baybay 1. Magaling ko na lang. Galing talaga ni Baying. Galing. Ngan, hi, Kuya Mario Libril. Thank you han paglanat, ha, pag-join ha aton ha break time table. Okay, guys, ngadto naman kita ha akon timeline. aadto hin tulo nga reactions or 15, 16 reactions, pero tulo la an comments. Hiuno nga aton topic yana about forgiveness. Ma'am Lydia Roncal. Roncal. Dolores ini, Dolores. Hi, Ate Lydia. Hi po. God is good all the time and forgiveness our sins, amen. Parang forgive our sins. Parang an Dios an labaw nga nagpapasaylo. Papasaylo po talaga. Ngin aton iginbabasulan, ginbabasulan an aton sala ha iya. Ngahin, aadi hi, uy, Josh, hi! 12,000 plug. Apa lang. 12,000 views. Congrats, balitaw. Josh, thank you an pagsil-ing, ha. Diri ka busy? Adi hira im Kuya Ivan ngan Kuya Alexis. Pwede ka la kumadi, okay man la. Oo, pagdara hin arm. 12,000, oo. Next, ada hi Tita Tina Busa. Naano hiya, Alexis, si Tita Tina Busa? Giupi gud nga mga Waray-Waray. Waray nga kanta. Urog ngin masayaw-sayaw. Masayaw-sayaw. Baa nga mga pesos. Pesos urog labi mga binibirikan. Binibirikan, ha? Ito nga mga pagkurat sa nano, ma'am. Oh, cha-cha. Cha-cha. Yan, nasiring hi Tita Tina, maaram kam, guys. Kantor in hiya, maupay in kumanta ha singbahan ba? Oo, giupay in hiya kumanta. Ay, hindi naman po. Hehe, siring ni Josh. Ay, nako. Sige, ngadto na kita, ano, Alexis. Yes po. Hin-o it im kinikita dida ha akon timeline? Nasiring hi Baying Jennifer, una ha. Ayaw pakadto ha Katolik kasi yun mga kaibigan nasa Borongan Cathedral. Karuyag sidngon hit ni Baying Jennifer, pakadto. Oh, Catholic Church ha Borongan Cathedral. Dinhi it ha Borongan City, iton cathedral. Okay, thank you, Baying Jennifer. Hi, Mads Mary Montes. Amen daw po. Thank you, han amen. Yan. Tas, ano pa? Hin-o pa? Wara na. Nabasa ko na po, ma'am. Wara na. Uy, Ate Lydia, nabasa naman, ano. Sige. Thank you, ha, han iyo mga reacts. Opo. Siring pa, 16. 16. 16. Pero damo, 16,000, ha? Oo, di ba? Okay. Grabe yun. Ngadto naman kita han sinising ko kangina nga, siyempre, related la gihap hit aton topic yana. Yes po. An klase hin mga offenses o kasal-anan nga makuri, diri basta-basta nga napapasaylo. Di kita basta-basta nga nakakapag-forgive. Opo. In general, ha? Opo, ka, may munggod talaga hit, no, ma'am. So, iton pagpapasaylo, personal process ini. Di ka mapipirit nga siring, "Uy, pasayloa na gad hiya," masiring kunta it imo mga dada. Yes. Pasayloa na kay imo man it kuan, kag-anak. Conditional po hiya. Ito pa, Ma'am Nera, by process pa kuno. Oo, personal process hiya. Pero an research ngan social consensus nagsasuggest nga may talaga mga certain offenses nga universally mamakuri mapasaylo hit mga tawo. So, ano it number one? An ginluwas dida, an ginluwas ni iyo ate, scarred heart? Scarred heart and cheating. Betrayal. Betrayal. Oo. Betrayal. Betrayal of trust is number one. Kasi may-ada po expectation eh, didto nga upod kasi tinapod ka. Tinapod ka, nag-expect ka. Tapos babarion la po, ano. So, makuri po talaga it sugad hiton. Masuol talaga it. Ngan under betrayal, aada iton infidelity. So, asya gihap, ano, han kan imo ate, scarred heart, cheating na gihap. Extra relationship affairs are often viewed as unforgivable when faithfulness is a core tenet of the commitment. Labi na ha mag-aragsawa. Ngan, under naman hiton betrayal is broken secrets. Ito, nagbubulgara in sekreto. Oh, imbes nga imo ginsumatan, tay ur-ur it im pagtapod. Opo. Adto ginpadawag. Ay, nga mga baba nga dinhi akdam. Naura-uran ka, Marites. Opo. Deceit. Di pagbuwa or paglimbong. Oo, ayun, panloko. Panloko. Disloyalty. Pareho na, ano, han infidelity. Yes po, ma'am. Ito nga, pagtaga disloyalty, siguro ha mga magsarangkay. Oo, asya pwede hiya na kon. Asya it im na experience? Yung magsarangkay. Oo, ano it im mahi-share, Alexis? At, di ba mo na, ay, bukod din han akon naging uyab dati. Oo. Adto nga sangkay nga katrabaho. Asya niya. Oo, oo. Kuan, iya ginbuhat ha akon. Pero, kuan ka nga, di ka nga, di ba, totally ko nga ginsasala hiya kay, kuan, madama, parang that time kasi parang nagbubulag-bulagan man ada makat. Bulag-bulagan. Sanglit, mas madali ko hiya napasaylo. Aha. Napasaylo. Yes po. Okay, good. Kay siring pa, peace ito na. Opo. Balik ha im nga nagpapasaylo ka. Number two, crimes against the vulnerable. Offenses involving bestial behavior or targeting of those who cannot defend themselves. Parang pagbu-bully or ano ba tawag hiton? Panghimasok. Na naman, no, gintasamantala ni mita, iya kaluyahan. Kaluyahan, ayan, ganon. Oo, power tripping. Power tripping, ganon. Baka kay mas kuan ka, asya ngan hini, imo la ginmiminos ita adi. Opo. So, asya. Labi na kon krimen. Kay diri krimen o crime against the vulnerable. It nga mga kabataan nga gintatalamadsyaan. Sexual abuse, molestation. Makuri talaga dama ini nga mga sala. Sexual assault or rape. Kuan. Ngan elder or domestic abuse. Abuse. It nga, ikaw it makusog, imo hiya abusuhon, ba kay ka maluya na, lagas na. Lagas na, ganon. Ano pa? Number three, irreparable harm. Ha? Nagka-cause ka hin Hindi na matuhay-tuhay. Oo, nga. Nga, kuwan. Kahibang, damage. Oo. Murder, homicide, sugad hit. Permanent, sa bagay, may-ada hustisya. Siya ni angay nga ikadto na hit hustisya, no, korte. Permanent physical or mental alteration. Tara. Malicious or calculated offenses. It nga mga tinuyo-tuyo talaga, ano? Sugad hiton intentional cruelty. Tinuyo-tuyo nga paghibang. Tarhug. Oo, pagtarhug. Paghadlok hit igkasi-tawo. Lack of remorse. Nga kawara nim inaabat nga pagbasol. Opo. Mapapasaylo nim it tawo nga di nagbabasol? Another topic na daw. Parang another topic yan eh. Tapos, ingratitude. Baratian it niyo dihit katigurangan nga ka mga ingrato. Ingrata. It kuan hit Tagalog, walang utang na loob. Walang utang na loob. Ta di maaram magtanaw. Thank you, ganon naman. Yan. Tas number five is religious and philosophical unforgivables, like, ini na, heresy. Blasphemy against the Holy Spirit. Mga heretic. Crimes against the dead. Wala, ano, mga krimen kontra hit patay na. Ano ba ang tawag hit sexual nga? Oo. Opo, hit. May-ada hit mga tawag hadto, nakalimot po akong tawag. Nga patay na, pero ginnanasaan la gihap. Tara. Ka-pervert daman hin. Pinakakuan. Pinaka-common na tawag. Dead, ano? Dead. I-Google na la niyo. Scientific po, nangalimot po kan ngaran. Necromania? Oo, parang ganon, necro something. Oo. Necrophilia? Ano ba yun? Sige. Okay, an aton oras. Time check anay kita. Alexis, may-ada na la pira? 55 an nakalabay para han alas 3. So, 5 minutos na la ugsa mag-alas 4. Hindi na pala mo na pala mayroon din nga nagko-comment. Ay, dagmit. O, sige, ara. Nakita kan Josh nga, ni, nag-answer hi Josh. Una ako kay Josh, ano, syempre. Tintin Lupido, hi. Ate Tintin Lupido, kumusta po, Ate Ruth? True lala, Ate Ruth. True lala. Diri ko, diri ako magpapasaylo. Pasaylo ko na sugo la kay bangin pa ak atakihon. Pinirit la po, ano? Napipirit la nga magpasaylo. Diri kuno ako kay bangin ak atakihon. Ay, idi na, pwede po yung answer ni Josh para natin break time check, ano? Para po sa akin, yung kill or murder, mahirap po siya mapatawad. But as said in the Bible, na in order for God to forgive me or us, let us forgive others. This passage encourages us to learn to forgive even in the most hardest parts. Oh, thank you, Josh. Ngan, true True, danas ko ak anak, Ate Ruth. Ha, ano in? Sige, basta. Sana may-ada forgiveness na ano, Tintin. Tapos si Tita Tina, basaha daw hiya, Alexis. Ginluluhaan ak, ate, hini nga iyo topiko. Damo na ak gin-agian nga suhol hit ak heart. Ah, suol, ada it suol hit heart. Ak heart. Damo na iton mga biribingkil, mga pulong ha pamilya, ha kasangkayan ngan dida ha lipa, baa dinala ak. Didi ha lipa. Lipa. Oo, baa dinala ak. Dinala ak mga maglalain, mga abilidad balitaw. Ha? Yes. Nalagan. Hinay na la po dida, Tita Tina. Ingat, Tita Tina. Kay buotan ka man, di ka hiton maano, pag-ampo la nga protektaran ka hit Ginoo, ha? Tikang hit maglalain tuo pa man. Nagbabalik hi Ate Scarred Heart. Oo. Mas makuri magpatawad kapag it nagkakasala or nagkasala ha im is someone who is very close to you. Opo, that is the hardest. Yes, nakaka-hurt talaga. Opo, kasi the relationship, adto man po it trust po, ano, iton nga tatapuran nim, aram niya kon hin-o ka, tapos parang hihibangan la iton nga relationship po, ano. Tapos diri pa nim makita ha iya an remorse or diri nim makita nga nagbabasol hiya. Ah, iton po talaga. Oh, hi iyo Ate Tintin. Dara ate kay diri na ato ak bata. For unli bully. Ah, yan po, ma'am. Makuri man po talaga it, ano, ito na based on experience sa makuri po talaga it wara po paka-experience, pero nakakakita gad po ak hit mga classmates, ano, napapansin ko may tahira nga parang makuri po siguro talaga, ano, parang makuri umato. Ngan makuri magsumat. Kay nauunahan ka, asya man it mga bully, di ba? Inuunahan ka. Asya man it nga, pareho kay it nakukukung. Ini pa, nga pagtaga-Facebook, igin-a-upload pa it nira nga mga video nga naglalabot hira, hira igkasi tawo, igkasi bata. Di ba, han last week la, may-ada hit gagrabe nga ira ginkukuan an bata kay ro. Ano daw lin hira, ano, nga di nagpapakahuna-huna nga yana, may-ada na mga gadgets. Gidadali na la nga mabibisto or ano hira, masasabtan. Kay ada naman mga video ready. Bisan hin-o may-ada na camera. So, may-ada pa hira di, nahihingalimtan. Opo. Nahihingalimtan nira. Iba po talaga it mga mindset siguro it mga tao, no? Matigala, ma'am, talaga it ira pagkuan. It ira mga kasingkasing. Uy, galing naman ni Ivan mag-explicar. Giupi gud, pwedeng-pwede gud ate nga co-host nimo. Thank you po, Tita Tina. Thank you po. Charot po, dida liwat ha Lipa. At dahil diyan, dida na kita natiklop han aton break timetable. Ha ngaran nira Chief Tech Joey, hi Admin Bobski, ngan hi Kuya Alquin. Karami ngan hira. Ivan Lavado. Alexis Malatabot. Ate Ruth, nagpapasalamat kami, ha, han iyo pag-join yana. Ano kita, ha? Lunes. Lunes. Marso 9. Ika-9. March 9 nga aton episode han Break Time. Hasta la vista. Don't forget, ha, ig-ampo ta it kalibutan nga humunong na it didto ha Middle East nga gera. Okay, Ate Ruth, nagpapasalamat otro. Hasta la vista. God bless. Thank you, boys. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Pira nga bungto ha Eastern Samar nagdeklarar hin suspensyon han klase, sugad man trabaho dara han maraot nga panahon. Dara han padayon nga pag-inuuran ngan tarhog hin maraot nga panahon, dara han low pressure area, opisyal na nga nagsuspender hin klase ngan trabaho in pira nga lokal nga gobyerno ha aton probinsya yana nga adlaw han Lunes. Basar han iba-iba nga anunsyo, una nga nagpagawas hin abiso an LGU Llorente nga suspendido an klase ha ngatanan nga lebel. ha publiko ngan pribado nga mga eskwelahan. Ini nga desisyon inbasar ha rekomendasyon han MDRRMO katapos susion an yana nga sitwasyon han panahon ha ira dapit. Ginlalauman nga ipapagawas an kaangayan nga executive order anuman nga oras yana nga adlaw. Ha epekto naman han direktiba ni Mayor Joel Baldo, igindeklarar da man nga waray eskwela ha ngatanan nga lebel ha pampubliko ngan pribado nga eskwelahan ha bug-os nga bungto han General MacArthur. Panuyo hini nga masiguro an katalwasan han mga estudyante ngan mga magturutdo ha butnga han uuran. Samtang masaluag nga suspensyon an iginpatuman han bungto han Hernani. Segun han paunang impormasyon, diri la klase kundi pati na an trabaho suspendido han yana nga adlaw dara han uuran didto ha Hernani nga may pagmadles han hangin. Ginsasagdonan an mga residente nga maghirot ngan tumutok ha mga opisyal nga komunikasyon tikang han local government. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha iba pa nga balita, DTI nagdumara hin price supply monitoring ha bungto han Dolores. Nagbuhat hin price ug supply monitoring an Department of Trade and Industry, Eastern Samar Provincial Office, pinaagi han Negosyo Center Dolores ha mga pili nga establisimento ha Dolores niyan han Marso 6. Pinangunahan ni TEDA Bernardo Obayan an aktibidad nga tinutok ha mga supermarket, grocery, hardware ngan construction supply stores, botika ngan iba pa nga tindahan para masiguro an sakto nga supply han mga panguna nga papliton ngan pirmi o adton panguna prime commodities ngan patas ngan makatadungan an presyo. May-ada liwat kada tagsa nga hurisdiksyon an iba nga ahensya han gobyerno. Produkto agrikultural ha ilarom ini han Department of Agriculture. Mga medisina ha Department of Health. Produkto ha petrolyo ha Department of Energy. Ngan forest products ha DENR. Nagbabantay an DTI Eastern Samar ha merkado kada semana ha Borongan City. Samtang minomonitor naman an iba pa nga trading centers ngan mga bungto ha probinsya kada bulan para masiguro an diro-diretso nga pagbabantay ha merkado. Ginaawhag han DTI an publiko nga magin mabinantayan ngan ig-report dayon an bisan ano nga problema may kalabutan ha presyo ngan supply han mga panguna nga produkto ngadto ha pinakaharani nga negosyo center o opisina han DTI. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha kaulohan nga balita, President Bongbong Marcos adto na ha New York para ha partisipasyon ha special session han United Nations General Assembly ngan iba pa nga international meetings. Dinatong an presidente mga alas 2:45 han kulop local time ngan alas 2:45 naman han kaagahon, oras han nasod Pilipinas, han yana nga adlaw Lunes. Samtang una nga batch han OFWs tikang ha UAE nakauli na ha aton nasod. Persian Gulf ngan Strait of Hormuz igindeklarar nga war risk operations area. So, balik bansa na an aada hin 33 nga overseas Filipino workers nga nagpailarom hin repatriation tikang ha United Arab Emirates. Inin kasunod na naman han nagpapadayon nga kasamukan didto ha butnga han Amerika, Israel ngan Iran ha Middle East. Ha pagsiling han mga panhitabo ha langyaw, kadak-an han mga lideres ha Europa amo in naghihirot han pagtatsar o pagbatikos han gios ni US President Donald Trump mahiunong hini nga pag-atake ha Iran. Pero An Spanish Prime Minister nga hi Pedro Sanchez in ura-ura nga bokal. Outspoken hiya hadton iya pagbatikos han US strikes nga siring pa niya ini in nakakapaaringit nga nagdadara hin tarhog tikang ha White House. Samtang, didto naman, o, mahiunong la hini gihap nga desisyon ni Donald Trump pag-atake han Iran, an una nga nagpaabat hin pag-oponer, amo mismo an mga suok ha iya. An Vice President nga hi Vance, hi Rubio, ngan iba pa dida han inner circle ni Trump, amo in nagpahayag hin paghirot hin pag-atake ha Iran. Didto naman ha Iran mismo, han in minilyon-milyon nga Iranians in magpakalsada hadto 1979 para matapos na an paghadi-hadi han former Shah nira. An ira rebolusyon in sugad hin nagpaedeng hadton practice hin pagpasa han poder tikang han amay ngadto han anak. Pero yana, an Iranian Supreme Leader, di ba, namatay dida han syahan nga atake han US sa Iran. Yana, iton sinaliwan ngan sugad nga karawat ini han mga Iranians, amo mismo an anak ni Khamenei. Samtang an oil prices amo in naghataas, nag-surge ini hin sobra $100 per barrel niyan han Domingo. First time ini nga nag-cross han marka tikang han kanan Russia 2022 invasion han Ukraine. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang